Atongeria ba ndini kuuma nteere cia Mbwa ni batariritie kurega kung'anirwa ni miario ya Gachagua, aria augire kethira kura ikaiwa kiri ithurano bia 2027, ndwaa iria ikaumira niyo nene nkuruki ya iria yaumire mwakene jwa 2007. Athinjiri baba baugite miario iji ni ya kunjira ndwaa na ti miega kinya anini. Amwe na buu, akiaria na andiki ba nteto ntuku ya narua, Gachagua ni ainyiritie ati miario yawe gekujukirwa buthuku ni anthu bawe, na kiria we augaga ni kuuria IEBC batigetikirie gutumirwa ni thirikari gukaranga mpumi cia ithurano biijite. Haya maneno ni maneno ya kushtua sana na ni maneno ambayo kwamba yanaibua taharuki katika nchi yetu na ukosefu wa amani, na ni aibu, aibu kubwa sana maneno kama haya kutoka kwa mtu ambaye kwamba ashawahi kuwa kiongozi katika nchi hii ya Kenya. Tumesikitika sana kama viongozi wa kidini na tunakemea na tunalaani maneno kama hayo. Bwana Rigathi Gachagua awe ni mwenye kujitokeza tena mara ya pili, awe ni mwenye kuomba Wakenya msamaha, la sivyo tunaomba serikali ichukue hatua, serikali imchunguze mtu kama huyu, ana ajenda ipi fiche nyuma ya maneno kama haya. Kauli kama hizi ni dhihirisho la kukataa matokeo ya uchaguzi yatakayotolewa kinyume na matakwa yao. Call upon the police, DCI and all security institutions to investigate and take firm action against anyone who makes statements that threaten the peace of our nation. No one is above the law, and no political reason justifies the spilling of Kenyan blood. Because Kenya is bigger than you. Wewe kama mwana Kenya ujirudie, uone ile makosa umetamka, umekemewa na kila mmoja, uombe msamaha. Lakini matamshi yake yametutia dhiki na wasiwasi sana. Matamshi aliyoyazungumza Gachagua si ya kufurahisha Mkenya. People are not interpreting what I said correctly. Mine is a cautionary statement. And history is very important. During the finance bill of 2024, I did caution President William Ruto and the cabinet that it will bring problems because I had listened to the people of Kenya. When a member of parliament from Rift Valley says that even if the votes are not enough, they all know how to manufacture them. When another leader from Rift Valley say they can rule for 24 years, these are the things that have put the people of Kenya on notice, and people are speaking. And as a responsible leader, I must caution IEBC that the people of Kenya are saying, "Please don't try." And we are saying we must draw parallels from history. And all I was saying is that that has happened before in 2007, and it is possible it can happen now. And I was asking IEBC to be patriotic enough to make sure they don't put the country into a crisis. That is all I did. I did not ask anybody to cause violence. I did not say people will fight each other. I just said, "Let's be careful. This has happened before, and it was bad. And from the way people are speaking, it could be worse." That is what I said.